Nisoenggipa sakantikon rimchaksomo, ia angni Chambikong Studio channel-ona gitalgipa video-ona. An·ching pangnan ia Chambikong Studio channel-niko dingtang dingtang skiani video-rangko nirongebamo. Apsan daken da·alni video-ba an·ching skiani video-ko niangna. Da·alni skiani video-de uan maidakani ong·genna. Mobile background donani gimin ong·gen. Mobile background donani gimin an·chingni Chambikong Studio channel-oni member-oni request ka·atenga. Maidake mobile background-ko donna skiatrangba dondine aganenga. Uni gimin da·alde bina mobile background donani gimin an·ching skiani gimin nianggen. Maidake mancha mobile background-ko donachim iani gimin an·ching da·alde joljol nianggenmo. Da·al skiatgipa video bina saksana ong·aijawa, indiba sana sana ong·genna. Jerangan changkujachim gital YouTuber-rangchim uamangnade dakchakbeani ong·gen. Uni gimin saobarang ia channel-ona ba ia video-ona gital manderang re·bagenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·kugijagiparang re·bagenchim ong·ode, na·simang angna dakchakani ong·na gita channel-ko subscribe ka·emingna dakchakatpachina na·simangko mol·molna kusi ong·beenga. Aro na·simang angni gital video upload ka·anirangko man·sona sikenchim ong·ode, na·simang subscribe ka·ani ja·mano kantirong dakgipa nakatgen, iakoba sikdepina all dake donpachina. Jerakode angni gital gital video upload ka·anirangko na·songba niksona man·a gita. Aro na·song ia video-ko ningon name dake nibo, a·bachengoni bon·on nibo. Na·simang niani gisepo ma·sirikja ong·ode comment ka·emna sing·atbo. Aro ma·sirika ong·ode, namnika ong·ode like ka·na gualnabe. Namnikama namnikjama na·simangni namnika namnikgijako angnaba mesokatpachinamo, namnika ong·ode like ka·e mesokatpachina, namnikjade dislike ka·eba mesokatpachinamo. Iba namnika ong·ode inesa aganatenga. Dakemina an·ching da·o joljol nianggen, maidake mancha background-ko donachim iani gimin an·ching niangnamo. Na·song indakna gita nanggen skanggipa ne. Ia mobile-ko na·song download ka·e ra·chengna nanggen, ia mobile-ko download ka·e ra·chengna nanggen. PNG picture mobile ong·na nanggen ne. Ia mobile-ko na·song download ka·e ra·chengbo. Ma·sijokmo. Ia mobile PNG picture mekana. Ia na·song mobile nikengbamo. Ia last chepakde paksa chepakde mamungkoba nikjabamo gisonggiparangko nikengjokbamo. Ia indakgipa picture-ko na·song download ka·e ra·chengbo ne. PNG picture mobile. Na·song mai company-ko ra·gen, Samsung-ko ra·gen ma, iPhone-ko ra·gen ma, bang·amo. Na·songni skako ra·na gita man·gen, ia angni ra·gipade Samsung mobile. Dakemina na·song PNG picture ong·na nanggen. Last chepakde, paksa chepakde mamungkoba nikgija gipok, mamungkoba nikgija gisim gipok ong·na nanggen ne. Ma·siamo PNG picture ong·ode mamungkoba nikgijagipa ong·na nanggen PNG picture. Iko download ka·e ra·chengbo na·songmo. Iko download ka·e ra·chengbo. Ini ja·man na·song download ka·e ra·ani ja·manode mai dakna gita nanggen nokna. Na·song ia mobile-ko download ka·e ra·bo. Iako na·song KineMaster ready ka·na nanggen. KineMaster ready ka·na nanggen. Na·song KineMaster apps-koba download ka·na gita nanggen ne. Da·ode mai dakna gita nanggen nokna. Ia mobile PNG-ko picture-ko download ka·ani ja·manode na·song, na·songni maiko na·song skiatenga, maiko na·song mesokatenga, na·songni skiatgipako na·song mobile-o screen record ka·e ra·chengbomo, mobile screen record ka·e ra·chengbo. Mobile screen record ka·ani ja·man na·song edit ka·na gita man·gen. Mobile-o chu·gimikon screen-ko record ka·e ra·chengbo matchotengna, ini ja·man na·song KineMaster edit ka·na gita man·gen. Da·ode chanchibejok na·song mobile screen-ba record ka·man·jok. Aro PNG picture ia maibakoba mobile-koba download ka·man·jok ine chanchibejok. Da·ode an·ching mai dakna nanggen nokna. Da·ode an·ching KineMaster-chi re·emna edit ka·genok. Da·ode an·ching KineMaster-on re·genok ne. Hai da·o KineMaster-on joljol re·skano. Da·ode niangjok an·ching KineMaster open ka·aha. KineMaster open ka·ani ja·manode KineMaster open ka·bajok. Na·song ia plus nikengbamo, ia plus dakgipako na·song click ka·na gita nanggen. Iko click ka·atbo. Ini ja·man na·song size tarina gita, size-de ian 16.9 ong·aigen, size-de, iako taribo, 16.9-ko. Ini ja·mano na·song dike nakatba·nokbamo, 16.9-ko sikdepan ja·mano size tariman ja·mano na·song dike nakatgen, na·song ino media nikenga, audio nikenga, voice nikenga, layer nikenga. Da·ode na·song mai dakna nokna. Na·song iano na·songni mobile screen record ka·gipako skanggipa ra·bana skang mobile-ko ra·bachengna nanggen. Mobile-ko ra·bachengna skangba na·song mai dakna gita nanggenna. Picture donna sikenchim ong·ode picture skangba donchengna man·gen. Mobile-ko donna skangba picture-ko ra·bachengbo skangba ra·bachengna skang ong·ode na·song picture-ko na·songna ra·bachenge mesokgen. Da·ode iniko jekoba na·songni picture-ko ra·bachengebejok. Video-koba donna man·aigen. Mo, video-koba donna man·aigen. Dikmina photo ka·gimin dike na·songni photo tangrangkoba, example dike photo tangrangkoba na·song donna gita man·gen, video-rangkoba donna gita man·gen. Ino na·songna photo-ko done mesokatgen da·ode ne. Picture jeko choose ka·bejok an na·songna bako done nikena. Ia nokko done mesokatchengna mo, ia nok donggipako done mesokatna alamala. Nok re·baabamo, da·ode nokko na·song ia indake dakode dal·a chon dakengbamo. Iko na·song mamung dake dal·etna chonetna apsan ong·e donetnade. Picture-ko sikdepo. Picture-ko sikdepan ja·man na·song ia crop nikengbamo, ia crop-ko sikdepo. Crop-ko sikdepan ja·man na·song ia jangchio dongebamo, iko equal dakgipako sikdepo, dikimina bas ong·ajok da·ode iko na·song dal·ete chonete donbejok, dike dal·ete chonete donbejok. Ma·sijokmo dike dal·ete chonete donbejok. Dike thik thak ong·e donbejok. Da·ode Click ka·bajok, da·ode indiakoba damsa dongaijok. Ma·simo, da·ode damsa dongaijokmo. Injaman na·song da·ode iako dal·e ru·etna man·gen, san ru·etbo. Indake ru·etbo. Ru·etan jaman iako right click ka·bo, click ka·beko. Jaman diko, in jaman na·song maiko nokna, na·songni mobile-ko ino ra·bachengbajok. Ma·sijokmo, ino na·song mobile-ko ra·bachengbajok. Mobile-ko ra·bana bako sikdepna nanggenna. Ia layer-ko sikdepna nangnok, layer-ko sikdepjok. Layer-ko sikdepan jaman dia media dakenga, media-ko sikdepjok. Media-ko sikdepande na·simang bagipao na·songni PNG mobile picture-ko download ka·a. Iako ra·bapjok. Na·song ia mobile nikengbamo, ia mobile-ko click ka·jok. Na·song ia mobile-ko dal·etna sonitnaba man·gen, dake dakemna bari dal·etna sika, dal·etna sonitnaba man·gen. Dake mobile-ko donjok, tik tak ong·e donbojok, dakemna ma·sijokmo. Indake mobile-ko tik tak ong·e donbo. Na·song dake mobile-ko tik tak ong·e dona jamanode na·song ia mobile-ni ia maibongobamo ia duration-obamo ru·uta kan·dika dakgiparangko ru·etna man·gen na·song chana sokjoli ia mobile maibaming nokming apsan ong·e ru·ete donjok ikoba ne. Ino sokimna, ino sokimna ia. Ino sokimna donbojok ikoba. Ma·sijokmo? Da·ode indake ong·jok. Da·ode ia indake dakgipa mobile dongkapajokbamo. Indake mobile dongaijokba indake mona. Mobile dongkamajokba. Da·ode in jamanode na·song mai dakna nangna. Na·songni mai dakgipako ra·bana nangna. Shoot, screen record ka·gipako da·ode inon ra·babajok. Screen record ka·gipako inon ra·banade mai dakna nangna. Ia layer-ko sikdepjok. Layer-ko sikdepan jamanode media-ko sikdeptaibo. Media-ko sikdepan jamanode na·song, bano na·songni screen record ka·gipako dona, bagipa na·songni mobile screen record ka·gipako sandibejok. Da·ode screen record ka·gipako ra·banok, screen record ka·gipako ra·bajok, iko click ka·atgnok. Click ka·jokde, ok dakatbejok. Da·ode ino estimate kingbo iko monetization nanggen. Da·ode ia matchot nam·engjokbamo, ia matchot nam·ako chingbo matchotjok, da·ode matchotaha, da·ode ia na·songni screen record ka·gipa. Ia da·ode dona ong·ode, nirpino play ka·e mesokgen na·songna, niko anga volume komichengna ne. Ini volume-ko komichengna. Da·ode volume komitaha, da·ode screen record ka·gipako na·song iko sokbahabamo. Iko na·song open ka·e nibo, open ka·e ninode. Open ka·e ninode, open ka·e nibo, play ka·e nibo. Indake nokbamo, ia nikengba, ia nikengbamo. Igipako na·song da·ode mai dakna nangna. Ia mobile tik takko donetna nangnok. Ma·sijokmo. Ia mobile tik takko iko da·ode ino ra·babejok. Mobile tik takko ra·baeniko ia dongabamo, igipachi dal·ate sonatna man·gen, degimna dal·ate sonatna man·gen. Sendeke dal·etbo sonetbo. Degimna ia screen apsan taribeko ne. Screen apsan taribeko. Ma·sijokmo. Screen apsan tarijode, nidekenbamo. Screen apsan taribo, degimna. Degimna dal·bata chonbata ong·ode chonetna gita man·gen. Nikabamo, nibejok ia mobile tik takko, mobile-o mancha na·song mai dakata nikenokbamo, nibejok ne. Nibejok ia, nibo mobile-o mancha gita nikenokbamo. Nikabamo. Ni kisa mobile-kode background donenga aro, ma·siamo. Nikimna mobile-kode background donenga, na·song ma·sia nokba da·odemo. Niangbejok da·ode. Indakemna tariabejok, ma·sijokmo. Da·ode ia baditana kingking na·songni screen record ka·gipa video ro·achamiko nibejok da·ode. Ia video de dongkuengabamo, ichi dongangkuengabamo. Da·ode an·chingni mobile tarigiparangde nokrangde dongjajokbamo. Nim da·ode na·songde video baditana kingking ro·ani kri ia nokkoba salangbejok. Picture-koba, skanggipa picture-ko click ka·bo. Picture-ko click ka·emna nikimna salangrujok, ichana salangbejok. Ia video badona kingking donga, ino kingking soke salangbejok, iarang nikimna. Ma·sijokmo, click ka·bejok, in jamanode da·ode, ino mobile nabajokbamo, mobile sokbajok inode, mobile nabajok da·ode, mai dakna nangna mobile-koba nabatene mobile picture-ko click ka·bejok, nokode ichana dake salangbejok ikoba, salangpabejok. Salangpaemna ino apsan ong·e donbejok ikoba. Click ka·bejok da·ode. Da·ode nibejok ia. Play ka·e nipiljok da·ode nibo. Mobile-o mancha gita dake nikajokbamo. Indakemna. Indakesa mobile-kode background donenga aro, ma·siamo. Indake cut ka·e taritna iko, indakemna iarangona cut ka·e donatnamo. Cut ka·na man·gen na·song iko. Na·song iko cut ka·na skangode, indake sikdepbo. Badeko cut ka·na amenga na·song video cut ka·na ong·ode ia. Video-ko sikdepbo, nokode na·song ia line dongabamo, ia line donggipa sake tik tak cut ong·nokro iko da·ode line donengabamo, na badisi cut ka·na amenga line-ko indake donbo, indakemna. Da·ode line-ko donan jamanode na·song ia kenchi dakgipa nikengabamo, ia kenchi dakgipako sikdepbo, kenchi dakgipako sikdepan jamanode na·song jamanode ichabako na·song jakra chapako bon·itna skang ong·ode, ia gipako sikdepna nanggen. Jakra chapako den·itna ong·ode, iko sikdepna nanggen. Indiba, icha jakasichapako den·na skang ong·ode, iko sikdepna nanggen. A·bachenggipa chapako den·itna skang ong·ode, iko sikdepna nanggen. Indakemna bon·a chapako den·itna ong·ode, iko sikdepna nanggen. Ma·sijokmo, da·ode anga bon·a chapako den·itgnok, iko sikdepgnok. Da·ode bon·a chapako ia ronggipa gimikde, gimangnokni rikbejokne, gimangjokbamo, iko da·ode click ka·bejok iako. Ini ja·manode nokkoba nirakna man·gen, nokkoba sikdepjok. Nokko sikdepani ja·manode ia line apsan ong·e donetnade ia line dongaba mo, line dongba sroksrok donaibo. Da·ode ia kinchio sikdeptaibojok. Bon·a chapako sikdepnade ia thrip to right of playhead inbako sikdepna nanggen, iko sikdepjok, sikdepjok, da·ode iko right dakpejok, ong·aijok. Da·ode ini ja·manode, da·o bako rongkuengana ia mobile. Ia mobile-koba den·ripejok, sikdepo mobile-ko. Ini ja·manode kinchi rikgipako sikdepjok. Da·ode bon·a chapako den·e galpejok, iko sikdepjok. Da·ode iko click ka·ripejok, ong·aijok da·ode. Ibojok da·ode ne. Apsan ong·aijok da·ode. Da·ode niangbojok ia mobile-o mancha tik-tak sikdep bakta dake nikangjokba mo, mobile-o mancha gita nikangjokba. Ian dakemna mobile background-ko tariengaro mo. Da·ode tarina chainokba mo, mobile background-ko tarinade. Iarangsan ong·aigen mo da·alni skianide. Chanchia ma·sirika nokon, ma·sirikna krai nikangjok, ka·sinsin skiatani gimin. Degimna na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode, namnikanichi nangna like ka·e mesokatbo mo. Namnikaniko mesokna gita nigimna by chance mai bekerang ma·sirikja ong·ode, comment ka·emna aganatbo ma·sirikja nimuna. Iarangsan ong·aigen da·alni skianide, degimna na·simangni video-ko chakchikbea nigimin na·simang sakantiko mitelbea. Degim mikkangchi an·ching dingtang video dingtang skianiko da·ode niangskana. Sakantikon bye bye dake nokia changnade. Bye bye mo.